Hola, hoy nos vamos a ir al Biopark. Ahora ya he entrado y ahora estoy en el puente de aquí. Ahora vamos a ir por allí y eso. Dale, corre. Chicos, estamos aquí viendo los animalitos, pero están durmiendo. Mira. Se asustó. ¡Hola! ¿Cómo mañana Comiendo algo. ¿Cómo te quedas? Y allí está un elefante gigante que está con la trompa y bebe agua de la trompa. Chicos, ya hemos llegado aquí. Hemos visto todos los animales. Sí. Y allí se ven las que están las jirafas. Allí hay una grande. Y a ver, Anaí, cuéntanos, ¿cuál es el animal que más te ha gustado? Pues a mí normalmente me gusta el gato, pero de todos estos me gusta más la jirafa. ¿Y por qué te gusta? Ah, ¿no? No, esa cosa que tiene patas largas que es rosa. Un flamenco. Sí, eso me gusta más. Uy. ¿Por qué? ¿Porque es rosa? Sí, porque como que me gusta, porque es rosa y por otra cosa que me gusta, pero no sé. Hola, ya nos estamos yendo para mi casa y bueno, adiós, nos vemos en el próximo vídeo.